Shwmae! Shwmae! Fi yw Thomas. A fi yw Thomas hefyd. I ni'n aelodau o fforwm Ieuenctid yr Urdd yn Sir Benfro ac i ni'n cwrdd bob mis yng nghanolfan yr Urdd ym Mhentre Ifan. Cawson ni'n sefydlu nôl ym mis Medi 2014 ac i ni'n hybu cymreicdod o fewn ein cymunedau. Mae tua 15 o aelodau yn y fforwm i gyd a mae'r oedrannau yn amrywio o 15 i 60. I'r Lewis ydw i, swyddog prosiect yr Urdd Sir Benfro. Mae'n bleser gyda fi yn webu fforwm Ieuenctid yr Urdd Sir Benfro ar gyfer Gwobrau Shwmae Sir Benfro 2015. Mae aelodau'r fforwm yn griw brwdfrydig, egniol ac yn gweithgar tu hwnt. Ac yn ystod y flwyddyn maen nhw bod yn cymryd rhan yn gwasanaeth Sul yr Urdd. Maen nhw hefyd wedi bod yn stiwardio ac yn arwen Eisteddfod y Sir yr Urdd ac hefyd wedi bod yn hybu ac yn codi ymwybyddiaeth o holl weithgareddau uwchradd ar bob cyfle. Ond heb os i cyfraniad mwy yn ystod y flwyddyn yw'r prosiect Cysgu Mas. Maen nhw wedi bod yn codi ymwybyddiaeth ac yn wir codi arian tuag at y elusen patch, sef Pembrokeshire Action to Combat Hardship. A bydd nhw yma yn cysgu mas mewn Mhentre Ifan un noson ym mis Ebrill. Un arwydd o'i ymroddiad nhw, nath ni gawed trwm y lawn gynnar yn y bore a nath neb giffro. Mae'n dangos i chi pa mor frwdfrydig ac ymroddgar wedi nhw tuag at y prosiect yma. O ganlyniad yw gwaith nhw, maen nhw wedi codi 1,100 o bunnoedd tuag at patch a nath nhw gyflwyno'r arian yma tuag at elusen rhyw bythefnos yn ôl. Tra'n diolch iddyn nhw am eu gwaith a'i asbri a'i afiaeth, mae'n bleser gyda fi yn webu'r criw ar gyfer Gwobr yr Urdd Shwmae Sir Benfro 2015. Diolch. Mae yna Pwyllgor Ieuenctid ym mhob sir ac mae rhain i gyd yn bwydo i mewn i fwrdd Sy'r Ifanc sef y Pwyllgor Cenedlaethol. Mae gyda ni 2 aelod o'r Pwyllgor sy'n rhan o fwrdd Sy'r Ifanc. Y peth nesaf da ni'n trafod yw yn helfa trosor ni mis Medi a os yw'n rhyw syniadau gyda rhywun ynglyn â beth allwn ni'n neud. Ar ddechrau'r flwyddyn, nathon ni enwebu 2 aelod o'r fforwm i fod yn ddisgynhadon yn ysgolion uwchradd y sir, sef fi a Thomas. A na gyd yw swydd ni'n rhoi gwybodaeth i ddisgyblion ysgol Preseli a ysgol Brwb Gwaun ynglyn â beth sydd yn digwydd o fewn yr Urdd. Ni'n rhoi gwybodaeth am ddigwyddiadau, eisteddfodau, tripiau, unrhyw beth, oherwydd ni'n teimlo bod yn bwysig bod ddisgyblion a aelodau'r Urdd yn cael gwybod ydy'r pethau sy'n mynd mlaen, achos falle bod nhw ddim yn. Hefyd ni wedi cael y syniad o rhoi byrddau lan yn y corridors yn yr ysgol, felly mae'r disgyblion gallu weld beth sy'n mlaen yn digwydd yn yr Urdd ar y pryd, ac hefyd mae fe'n cynyddu aelodaeth yn yr Urdd hefyd yn yr ysgol. Dwi'n meddwl bod e'n bwysig hefyd bod yr gwybodaeth yn dod wrth aelodau yr Urdd ei hunain yn lle athrawon. Un o prosiectau ni oedd codi arian tuag at yr elusen patch sydd wedi cael ei sefydlu lawr yn Aberdaugleddau. Maen nhw'n cyfrogi pobl digartre. Wnaethon ni godi dros 1,000 o bunnau i'r rhain trwy nifer o digwyddiadau megis Sul yr Urdd. Mae'n cael ei gynnal bob blwyddyn ond eleni nath y fforwm Ieuenctid gymryd rhan a hefyd nathon ni wneud casgliad i patch. Nôl y mis Mawrth, wnaethon ni gynnal noson gwiz yn Gwymych. Daeth 11 o dimodd, felly noson llwyddiannus iawn. A tharian mae gyd hefyd tuag at elusen patch. Yna mis Ebrill ar ôl nifer o drefnu, daeth fforwm Ieuenctid Sir Benfro, Ceredigion a Sir Gar mae i Mhentre Ifan yn gwneud noson o gysgu allan. Ar ôl cymdeithasu ar y gemau, yna'n y Gromlech i weld y Gromlech. Wedyn wnaethon ni gerdded yn y goedwi cyn ymgartrefu neu'n sach y cysgu am y nos a cysgu allan yr awyr agored. Oedd y noson hwylus iawn, ebeth bach o law yn ganol nos, ond wnaethon nhw gyd aros mas di fas a cysgu na trwy'r nos. Oedd hwn i gyd i adeiladu lan pan athon ni lawr i patch i gyflwyno'r check iddyn nhw o 1,100 o bunnoedd. Swm sylweddol i elusen sydd dim ond i bod yn mynd am 7 mlynedd nawr. Ystyr patch yw Pembrokeshire's Action to Combat Hardship a mae fe'n helpu bobl dros y gymuned gydfan a gyda tua 100 o bobl ar gyfer taled bob wythnos. Oedd y fforwm ddim rili'n gwybod beth i ddisgwyl wrth mynd lawr i weld beth oedd da patch, ond mae rhaid ni weid bod ni wedi cael ei digaloni i weld pethau
syml sydd ddim da pobl, a fydd ni'n falch fel fforwm bod ni'n gallu gweud bod ni'n cefnogi pobl yn y gymuned, a mae hwn di ysbrydoli ni i wneud rhywbeth eto blwyddyn nesaf, falle i Lisa yn gwahanol yn y sir, a ni eisiau dangos i bobl bod ni yma yn y gymuned. Fe wnaethom hefyd gwirfoddoli mewn eisteddfodau'r sir, gan wy'r rhai yn ni'n stiwardio a hefyd arwen yr Eisteddfod. Wy'n ni'n gweld yn bod yn bwysig bod ni fel fforwm yn cael ei gweld gan pobl y sir. Dwi'n credu mae'r fforwm yn heiddi ennill Gwobr, achos chwarae teg, maen nhw'n aelodau gweithgar iawn a maen rhoi amser prin sydd gyda nhw i gwirfoddoli, i weithio dros y Pwyllgor, i hybu Cymreictod a trafod materion sy'n bwysig iawn i bobl ifanc y sir.